Non, nous, mais c'est parce qu'il m'a trouvé une secrète zone, appelez-moi, qui m'a besoin pour trouver la Luan Armilon. Donc, tu vois, c'est la seule pour aujourd'hui. Et ne estas venkila tout un nivelon, simple estas trouver la Luan Armilon. Donc, mi chalte la chaltilon de nove, encore estas virino tie. Oh, ne! Mi ne povas vidi ĝin bone se ĝi estas tiel alte alta. Do kie vi estas nun? Ĉu vi ankoraŭ estas pli alte? Ne. Ups. Devas esti... Oh jes, mi vidas ŝin. Aŭ ĝin. Je piano. Estas... Estas... inteligenta virino. Ŝi provas... Aproximigi min. En... Ve! O ĉu mi estas en la malĝusta... Ne. Mi pensis momente ke mi estas en la malĝusta koridoro, kiam mi ankoraŭ ne sekurigis, sed ne. Do, mi ne scias de kie venis tiu viro. Eble mi uzu ĉi tiun... Ups, ĉi tiujn du... Du de ĉi tiuj pocioj, ĉar mi ne volas mortigi... Morti hazarde ĉi tie. Kiam mi tute ne bezonas. Jes. Nun vi devas esti morta, ĉu ne? Jes. Ĉu tio finfine estis la lasta virino? Mi ne scias, sed mi esperas. Oh, io okazas ĉi tie. Ok, do mi povas iri supren pro tio. Do mi estu atenta, ĉar povas esti ke restas malamikoj tie. Sed ankaŭ povas esti ke tie mi trovis la armilon lastfoje. Oh, ĉu mi nun fakte ne memoris kie mi fakte trovis la armilon? Mi pensas ke estis... Oh ne, ja estas ĉi tie. Oh, dankegon. Ah, jes, tio estas la sama loko fakte. Mi pensis ke estis tiu loko kiun mi povas akiri... Ĉu ne? Mi ne certas, de... Jes, de tie. Nu, mi ne memoras bone. Tio okaze, mi nun havas 200 kugloj por ĉi tiu. Kaj 30 oksagoj, kaj kvar, nur kvar kug, unu de ĉi tiuj, sed mi ne bezonas, ne plu tiam bezonas tiujn kuglojn, ĉar mi havas ĉi tiujn nun. Do, mi kontrolu ĉu ĉio estas en ordo ĉi tie nun. Ja, ŝajnas ne plu esti. Ha! Tre bona. Ne plu... Ŝajnas ne plu esti tiaj... No, mi havas pli da kuloj. Mi ne memoras kiel mi volis diri. Jes! Tre bone. Nu... Ok, se nun mi ankoraŭ ne povas sukcesi al ĉi tiu nivelo, mi eĉ mortigis tiun pafeman viron. Mi ne scias kion, kiam mi ja povos. Eble mi... Parto de mi simple ne volas iri tien. Nu, mi ĉiuokaze povas iri ĉi tien, ĉar mi povas simple ne iri al la mezo tie, sed mi fakte ne bezonas iri tien. Ok, do ja la virinoj tie estas mortaj. Ok, mi pensas ke mi ne volas iri tien, ĉu tamen? Jes, tamen. Mi tamen volas. Mi petas pardonon. Mi tre volas. Ah, mi ne komprenas kial mi teleportas. Sed mi ne volas venki ĉi tiun nivelon sen esplori tion. Eble tio estas eraro, sed... nu, ĉu mi povas resaniĝi iomete? Ja. Ĉu estas alia? Oh, mi aŭdas vin. Ĉu vi estas la supra? Jes, mi memoras vin. Ah, mi povas uzi ĉi tiun armilon pro tio. Por tio. Do venu. Jes. Bone. Tio estas multe pli facila ol uzi ĉi tiun sagilon.
la farcon. Do, ĉu mi provu alian fojon? Jes, mi uzos libron. Pli da kulo. Kaj mi venkos ilin rapide. Ha! Okej, mi pensas ke mi mortigis ĉiun. Do nun devas esti sekura tie. Mi... Jes, okej, tiu estas la vojo kiun mi jam sekurigis. Jes. Do nun devas esti sekura kaj mi povas pli... sen... Mi povas iri tien sen zorgi pri esti morta nun. Mi pensas. Kaj mi volas iri dum mi ankoraŭ havas la libron. Oh, sed ne, ne... jam ne plu. Oh, estas pli da ĉi tiaj kugloj ĉi tie. Bone, ĉi tiuj. Bonvole. Mi povas... Fakte, mi povas spekti... Ah, tiel mi devis batali kontraŭ la malamikoj. Do ŝajne ne plu estas iu ajn. Kaj mi ne scias kie troviĝas ĉi tie. Nenio, ŝajne. Do... Mi tute ne certas kiam... Kial ĉi tio estas inda. Mi nur trovis tiun... flugilon. Mi supposas ke nu eble estas iu sekreto kiu mi povas trovi nur per tiuj aferoj. Oh, momenton. Jes, mi jam pensis ke estas tiel. Jes, venu, iru batali ĝin. Bone. Non mi avevo la sua esercitiva. Ok. Mi stias che mi ne vere bisogna sire CTN se mi simple volas securigi chi ha la pleda la mappa. Fek. Ah, tio fakte ancora estas en la halo, ĉu ne? O eble iris tien de ĉi tiu koridoro. Oh, devas esti malsekura ĉi tie. Jes. Ok, fiu. Do alia peleonĉo ĉi tie. Bone. Ok. Mi pensas ke mi neniam havis tiom da sekureco kiom mi nun havas. En ĉi tiu nivelo, sed ja mi mankas al mi iom da vivo nun. Do mi supozas ke mi nur povas nun iri. Jes, mi ne sentis min sekura, do mi uzis tiun torĉon ĉi tien, kaj mi povas uzi miajn multajn kuglojn kaj armilojn por espereble pli sukcese kontraŭbatali la malamikojn ĉi tie. Kaj poste akiri la finon de la nivelo. Do ni provu. Mi pensas ke mi devas uzi ĉi tion nun, ĉar tio estas unu el la situacioj kie estas ne plu la spaco por trafi malamikojn. Okay. Almeno mi ancora ne estas trafita ĉi tie. Ah, mi malamas ĉi tiujn barilojn, mi supozas. Ove, kio okazis? Ĉu ankora subite estas pafema viro ĉi tie? Ĉar esti ne venis de... Oh, eble venis de supre en ĉi tiu konstruaĵo. Ĉar mi jam mortigis unu tie, sed povas esti ankoraŭ pliaj. Mi supozas ke mi povas iri tien per mia flugilo nun, sed ve, okej, okay. Mi ne plu havas multe da vivo kaj mi ne volas kontraŭbatali la malamikojn de la blua post la blua pordo sen multe da vivo, dum
povi esti trafita de malamiko e ĉi tie. No, eble mi provu esploru tion per mia flugilo, do kiel funkcias. Mi ne scias kiel mi povas iri tien. Ĉu mi povas simple? No, jen. Bonvole, ne estu ĉi tie tuj. Oh, mi povas... Oh, jen, kie mi trovis la... armilon... Ha... Jen, kie estis la... Oh, jen... Iu viro, almenaŭ... Kial estas ankora viroj ĉi tie? Oh, mi ne fer... Venis pli for... Iris pli for, mi supozas... En tiu koridoro... Do kien mi ancora povas iri? Ĉu estis tiu pafema viro en la koridoro kiu trafis min? Oh jen, ŝaltilo. Oh jes, jes, do tio estas kiel mi akiris tiun lokon antaŭe, kiel mi pensis, do de tie en la koridoro. Jes, do ŝajne estas du manieroj, sed ŝajnas ne plu esti alia loko por esplori, kaj nun ĉiokaze mia flugilo jam ne plu funkcias. No, mi esperas ke tiu estis la viro kiu trafis min. Oh, mi forgesis iri tien. Fek. Kaj esperas ke tio signifas signifu ke nun ne plu restas viro pafema aŭ alie. Ah, nu, okay, mi supozas ke mi nur povas nun provi denove kaj esperi ke ne plu estas viro ĉi tie. Mi ancora ne scias de kia ĝi venis. Eble, oh, eble simple estis pafo de tiu viro tie, kiu iris tra la pordo kaj trafis min de malantaŭe, ĉar ĝi povas iomete turni sin, tiu kranio kiu ĝi pafas. Kion ĝi pafas. Ah, ve, estas tiel malfacile trafi ilin de ĉi tie. Ah, ĉu ili... Yes, ili batalas contra la alia. Unu contra la alia. Se mi pensas ke eble tiu... Ok, la sago joaneto mortis. Ti ne povas facile trafi la viro... Povis facile trafi la viron pro tio ke ti estas ne bone videbla. Ok, ti mortis. Piu! Do nun mi... Zorge, ciar mi ne havas multe da vivpuentoi. Kontrolu kiu trovigas ci tie. Ciu estas diabloi? Ciam estas diabloi, ciu ne? Yes, jen. Ĉu vi estas pafemaj? Pafema? Ah, estas alia viro. Ne prevenu. Oh, mi tre volas. Do venu, viro, mi vidis vin. Ok, mi provu. Ah, estas alia sago joneto. Ne, mi ne ŝatas ĉi tion. Fakte. Jes, viu. Estas... Jes, tio estas la fina pordo. Do, nun mi vengos, ĉu ne? Parto de mi volas esplori la ceteron, parte volas simple, rapide iri... Okej, do tio ŝajnas esti... lanceraĵo. Ĉu mi povas preni tiun ŝildon aŭ tiujn aliajn aferojn ĉi tie? Do mi ankoraŭ ne volas uzi tiun ŝaltilon. Oh jes, jen. Ĝis mi estas certa ke tio estas sekura ĉi tie. Do ŝajnas ke ja ĉi tiu ĉambro estas sekura. Oh, kio estas tio? Ah, estas alia flugilo ĉi tie, fakte. Do mi povas nun iri al tiu alia loko, se mi supozas ke mi ne zorgu pri tio, kaj mi simple... kaj mi simple... konservu ĝin ĝis la venonta nivelo. Jen... Okej, devas esti maniero por trovi... por preni tiun sen uzi mian flugilon. Ah, oh, mi
Iomete me atrafis, mi supozas. Mi provo alian foion. Ho ve! Ŝajnas kvazaŭ devas ebli. Jes! Do, ĉu ĝi faras ion al la mapo? Fakte mi ankoraŭ ne uzis tiun mapon multe ĉi tagen. Mi forgesis fakte, ke mi havas ĝin. Eble tio simple... ĉu mi povas? Ne, mi tuj uzis ĝin, do eble ĝi simple montris kie troviĝas en la mapo. Do tio estas sama, do mi povas ankaŭ preni tiun. Tio igas min iom pli sekura. Do mi supozas, ke mi... Ne, mi provu... Ah, ok, eble la saltilo simple temas pri la fina pordo, sed... Surprizus min se ne estas plia danĝero. Eble... Post la pordo... Jes, estas virino. Mi volas uzi... Ne, ne, ne tiun. Oh, estas du! Mi uzu unu el miaj libroj. Ok, unu jam mortis. Oh, au, au, tri vivpuntoj, sed la dua ankaŭ mortis. Kaj en la fino. Oh, finfine mi sukcesis. Restis nur unu malamiko en la tuta nivelo. Sed ja sep paĝoj kaj unu... Ne, ankoraŭ tri sekretoj. Do, jen mi iras al la katedralo kaj mi tuj konservu. Kaj provu ĉi tion denove. Feliĉe jam estas purpura pocio tuj antaŭ mi, ĉar mi nur havas tri vivpuntojn por ĉi tiu nova nivelo. Do dankon pro via spektado kaj ĝis alia fojo.